Hai guys, hai teman-temanku semua, salam sayang dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan positif selalu ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan sebuah request dari kolom komentar, iaitu dia yang memendam rasa terhadap dirimu. Nah, siapakah orang ini? Teman-teman, di topik bacaan sampingan pagi ini, kita akan cuba menyimak energi siapakah yang bakalan ketarik ke dalam pembacaan kali ini yang memperlihatkan ciri-ciri seseorang yang selama ini memendam rasa dan sebenarnya ada hati untuk kamu. Nah, baiklah, kita lanjutkan sahaja ke pembacaan umum hari ini, dan perlu saya ingatkan, ini adalah bacaan umum yang bakalan menarik energi banyak orang. Kebijaksanaan kamu amat diperlukan bagi membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Okey guys, seperti biasa ya, kita akan mulakan dengan menarik energi seseorang ini. Teman-teman, orang ini boleh jadi siapa sahaja ya. Mungkin juga pengagum rahasia kamu. Nah, kita akan cuba lihatkan di sini ya. Energi siapakah yang bakalan ketarik ke pembacaan kali ini? Seseorang yang memendam rasa, memendam cinta terhadap dirimu. Siapakah dia? Seseorang yang memendam rasa cintanya untuk kamu. Wow, teman-teman, kartu pertama sudah menunjukkan snake, teman-teman ya. Orang ini mempunyai pemikiran yang cukup rumit ya. Mungkin banyak kerisauan ya. Sesuatu yang membuatkan dia benar-benar mental di sini ya. Orang yang banyak berfikir, orang yang banyak cara, yang akan mewujudkan pelbagai cara ya untuk mencari cara dan sebagainya. Nah, dengan kehadiran snake ini, teman-teman, ini sukar diketepikan ya, energi yang seperti ini. Ada sedikit manipulasi dari orang ini. Nah, di sini mungkin kamu yang bersio ular ataupun kamu sedang berdealing ya dengan seseorang yang bersio ular. Orang ini banyak cara. Orangnya banyak akal. Orangnya cukup pintar, dan mungkin teman-teman ya, sama ada kamu berada di pihak ketiga atau dia merupakan orang ketiga di dalam hidup kamu. Nah, singkirkan energi orang ketiga jikalau kalian saling single di sini. Yang pasti teman-teman ya, orang ini banyak cara, mempunyai pemikiran yang cukup rumit ya, sering memikir, sering mencari cara, sering mencari celah, dan orangnya cukup pintar. Itu yang pasti ya. Kita akan lihat lagi siapakah dia, seseorang yang memendam rasa terhadap kamu. Di sini ada ship. Beberapa di antara kamu teman-teman ya, mungkin ini hubungan jarak jauh, seseorang yang keberadaannya agak jauh dari kamu. Ataupun mungkin ya, tempat tinggal dia agak jauh dari kamu, dan saya menangkap ya, energi hubungan ini sepertinya sudah berjalan untuk beberapa waktu. Hubungan yang sudah cukup lama. Mungkin orang ini merupakan ya, orang yang hadir daripada lingkungan pertemanan kamu, tetapi kamu tidak menyedari bahawa dia memendam perasaan kepada kamu. Saya tidak tahu mengapa, I've got a funny feeling ya. Salah satu daripada si dia ini yang memendam hati, memendam perasaan kepada kamu, kerana ini energi ular dan ini energi ship yang mengindikasikan dengan begitu jelas. Jangan terkejut teman-teman ya. Orang yang memendam rasa kepada kamu ini ya, mungkin sahaja ya, contoh yang terbaik ya, kawan baik suami kamu, kawan baik isteri kamu, orang yang cukup rapat dengan kalian. Jikalau kalian ini belum berpasangan ya, belum ada ikatan khusus ataupun belum bernikah ya, single, I've got a funny feeling teman-teman ya, orang ini mungkin ya merupakan kawan baik kamu sendiri, kawan baik dia sendiri, yang juga turut memendam rasa, mempunyai hati dan perasaan untuk kamu. Sebenarnya sudah sekian lama, sudah lama berproses akan perasaan ini, tetapi tidak menampilkan sisi ini kepada kamu, kerana mungkin ya dia menyedari kamu sudah ada pasangan ataupun kamu sudah ada kekasih. Tetapi orang ini ya, dengan kehadiran ular dan ship ini ya, dengan jelas dapat saya lihatkan di sini ya, dia mungkin ya kawan baik sendiri. Kawan baik dia sendiri, kawan baik kamu sendiri.
Nah, perlu berhati-hati ya, kerana I don't know you guys, this is so funny and so weird ya, tetapi ada kalanya orang yang paling kita percayai, orang yang akan memakan kita. Nah, kamu perlu berhati-hati ya, orang yang memendam perasaan, yang ada hati untuk kamu, mungkin juga merupakan ya, kawan baik orang yang kamu cintai, ataupun kawan baik kamu sendiri. Nah, kamu sesuaikan ya, kerana saya menangkap energi yang seperti ini. Seseorang yang memendam rasa dan mempunyai hati dan perasaan terhadap kamu. Nah, ini mungkin ya, sama ada orang yang sedang kita bincangkan, ataupun kawan baiknya sendiri. Begitu teman-teman ya. Di sini ada energi birds. Ini menguatkan lagi ya, energi seseorang yang bukan sahaja ya, LDR, long distance ship dengan kamu, ataupun mungkin ya, ini hubungan sebatas di social media. Kalian di sini mungkin tidak pernah bertemu, mungkin jarang bertemu, lebih banyak ke arah communication, tetapi detik ini saya menangkap seperti ada sesuatu yang dikhawatiri. Sesuatu yang membuatkan fikirannya cukup rumit, memikirkan hubungan kalian. Sesuatu yang sedang berjalan, sesuatu yang sedang berproses, tetapi terlihat ada kerumitan yang mewujudkan anxiety ya, di fikiran si dia ini. Orang ini akhir-akhir ini teman-teman, saya tidak tahu sama ada dia dipengaruhi oleh faktor keliling, orang sekitarnya, sesuatu yang terjadi di hubungan kalian sehingga dia mengalami masalah dari segi mentalnya. Sangat khawatir, sangat anxiety memikirkan hubungan kalian detik ini. Nah, sebahagian daripada kamu di sini ya, jelas terlihat tidak pernah bertemu dengan orang ini, apatah lagi ya, sentuhan fisik, hanya mengabari satu sama lain, mungkin melalui ya, chattingan, texting ya, lebih aktif di social media, seperti itu ya. Di sini ada tower teman-teman. Orangnya suka menyendiri, ada kalanya menarik diri, cenderung pendiam, ada kalanya menyembunyikan sesuatu daripada kamu. Kamu sukar menebak karakter dia. Ada kalanya dia hangat, ada kalanya dia dingin. Beberapa di antara dia di sini mempunyai kedudukan yang cukup baik. Mungkin juga mempunyai perniagaan ya, perusahaannya sendiri. Tetapi yang pasti teman-teman, walaupun dia suka menyendiri, tetapi orang ini tidak sukakan kesepian ya, dan dia sering mengabari kamu, kamu sering mengabari si dia. Jikalau hubungan kalian ini sedang jeda, mungkin ada yang membatasi komunikasi, detik ini dia merasakan cukup kesepian. Dan dia bertegas dengan pendiriannya untuk tidak berganjak dari kamu. Orang yang akan tetap bertahan demi perasaannya kepada kamu. Detik ini dia merasakan cukup kesepian dan seperti cuba mencari cara lagi ya untuk datang menggapai kamu. Nah, itu energi yang saya tarik di sini. Orang ini sangat sukakan sesuatu yang nyata, sesuatu yang dapat dilihat dengan matanya. Dia sangat menyukai sesuatu yang dapat dilihat, dapat didengar dengan nyata, secara fisik. Begitu teman-temannya, kita akan lihat lagi siapakah dia. Di sini teman-teman ya, walaupun banyak angka di sini, saya lebih menangkap nombor 1, nombor 10, angka 19, 28, angka 55. Nah, angka-angka ini mungkin sangat penting untuk kamu, ada kaitan dengan si dia di sini ya. Sekali lagi teman-teman ya, angka 10, angka 1, angka 19, angka 55, angka 28. Saya tidak tahu mengapa saya perlu ungkapkan ya angka-angka ini. Nah, di sini ada child. Sama ada kamu berdilin dengan seorang yang single, whether orang ini single parents ya, yang mungkin mempunyai seorang anak, ataupun dia mungkin ya keanak-anakan. Ada kalanya cenderung keanak-anakan sehingga tidak dapat memberikan kamu sebuah kepastian. Orang yang sering berubah-ubah, ada energi yang seperti ada kalanya ya tidak bertanggungjawab. Nah, kamu tahu teman-teman ya, sisi keanak-anakan itu seperti apa? Santai sahaja, tidak perlu bertanggungjawab, tidak konsisten, bersikap seperti keanak-anakan. Tetapi yang pasti, saya menangkap energi seperti sama ada dia memfokuskan ke arah anak, jikalau dia seorang single parents, ataupun kamu yang single parents di sini ya, ada faktor anak, tetapi dari segi perasaannya teman-teman, dia cukup bahagia dengan kamu. Orang yang benar-benar bahagia memendamkan perasaan ini dengan kamu. Walaupun dipendamkannya, bersebelahan dengan tower ya, menunjukkan dengan jelas dia memendam perasaan ini, tetapi walaupun dipendam,
dia cukup bahagia dengan kamu. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Seperti apakah energi keseluruhannya ke kamu detik ini? Seperti apakah energi keseluruhan si dia ke kamu detik ini? Seseorang yang memendamkan perasaan dan hatinya terhadap kamu. Seperti apakah energi keseluruhan dia kepada kamu detik ini? Wow, di sini ada path teman-teman. Dengan jelas ya, walaupun saya sangat ingin ketepikan ya energi orang ketiga ini, tetapi saya menangkap bahawa dia sedang disudutkan, berada di sebuah persimpangan untuk memilih. Nah, memilih ini tidak semestinya orang ketiga. Mungkin juga ya memilih pekerjaan dengan kamu, memilih keutamaan yang lain dengan kamu, terpaksa berpisah dengan kamu demi pekerjaan, demi perniagaan, demi travelling, ataupun memang ada orang ketiga. Yang pasti teman-teman ya, detik ini energi keseluruhan si dia sangat lelah ya memikirkan cara kerana bersebelahan dengan snake. Bagaimanakah untuk mencari cara untuk menyelesaikan isu di antara kalian, baik kamu berada di pihak ketiga ataupun ya jikalau kalian ini saling single, dia memikirkan cara penyelesaian terbaik untuk menyelesaikan isu ini, sama ada untuk ya mengungkapkan rasa cintanya kepada kamu atau terus memendamkan rasa cinta ini di hatinya. Dia masih berada di persimpangan itu. Dia tidak tahu teman-teman, not sure apakah dia seharusnya ya mengungkapkan rasa cinta ini kepada kamu atau meneruskan ya mendiamkan perasaan ini terhadap kamu. Yang pasti teman-teman, pilihan itu terletak di tangannya. Fikirannya cukup bercabang detik ini. Dia tidak tahu teman-teman, sama ada untuk mengungkapkan ini secara nyata kepada kamu atau terus mendiamkan sahaja. Ini energi keseluruhan dia ya. Kita akan lihatkan pula seperti apakah energi kamu ke dia detik ini. Seperti apakah pula energi keseluruhan kamu ke dia detik ini. Ada kartu yang terloncat. Teman-teman, di sini ada rider. Saya menangkap ya, kamu merasakan orang ini tidak jelas. Sukar untuk menebak dia. Dan saya juga menangkap energi kamu yang begitu pasti ya. Orang ini datang dan sudah pergi. Beberapa di antara dia sudah meninggalkan kamu ataupun hubungan itu terputus begitu sahaja. Kamu di sini masih menantikan sebuah kabar berita. Tergerak sebentar teman-teman ya hati kamu untuk pergi mencari dia. Sama ada melalui keluarga, rakan-rakannya. Apakah kamu harus bertindak untuk pergi mencarinya, mendapatkan kabar berita daripada dia, ataupun berpasrah? Kamu merasakan orang ini teman-teman ya, memang tidak konsisten, tidak banyak yang kamu ketahui tentang latar belakangnya. Dia telah hadir dan dia telah pergi. Nah, ini yang kamu rasakan detik ini. Beberapa di antara kamu di sini teman-teman ya, benar-benar menantikan sebuah kabar berita daripada si dia. Penantian yang mungkin ya sudah cukup lama. Itu yang saya tarik daripada energi keseluruhan dari pihak kamu. Kamu merasakan dia tidak jelas. Banyak yang perlu kamu cari tahu lagi ya tentang si dia. Di sini ada house. Hati yang masih lagi stabil, dia masih memikirkan kamu, kamu masih memikirkan dia. Kedua-dua kalian di sini ada sesuatu persamaan ya. Pertalian di antara satu sama lain dan pertalian dengan keluarga itu cukup kuat. Dengan kehadiran rumah ini teman-teman, saya tidak tahu apakah orang ini pernah sharing satu rumah dengan kamu. Kamu mungkin pernah tinggal dengan dia untuk seketika waktu ya. Dan kini mungkin orang ini sudah tidak berada di rumah. Sudah pergi meninggalkan dan kini kamu sendirian. Seperti itu ataupun off late ya kebelakangan ini. Kamu merasakan sama ada dia ataupun kamu sering menguncikan pintu di rumah. Tidak keluar rumah. Tidak keluar untuk mencari tahu. Tidak bertemu dengan rakan-rakan dan sering berada di rumah. Skop energi ya kepada rumah ini sebenarnya besar. Dari segi perasaan teman-teman, masih ada kestabilan. Penuh dengan penantian agar seseorang ini kembali pulang ke rumah ini. Rumah yang sudah lama dikosongkan. Orang yang pergi meninggalkan kamu. Berkaitan dengan rumah. Kamu sebenarnya teman-teman ya, kamu sendiri tahu ya, energi ini mengarah ke mana. You know it yourself. Begitu teman-teman ya. Orangnya orang rumahan. Orangnya akan memikirkan rumah. Walaupun dia terpaksa ya, sibuk dengan urusan pekerjaan. Walaupun dia terpaksa travelling, dia tetap akan memikirkan rumah.
Okey guys, kita lihatkan lagi di sini ya. Kita gunakan kartu ini. Mengapakah dia memendam rasa cintanya kepada kamu? Mengapakah orang ini bertindak untuk memendam rasa cintanya kepada kamu? Orangnya teman-teman, orang yang suka menyendiri. Orang yang sangat menyukai sama ada warna hijau ataupun warna merah. Orangnya sering bepergian. Jikalau dia seorang lelaki ya, orangnya tinggi. Jikalau dia seorang cewek, dia sederhana atau agak rendah. Orangnya cukup licik. Orangnya cukup pintar, sentiasa mencari solusi dan akan berjaya ya mendapatkan solusi. Orang ini banyak cara, banyak akal. Orangnya sering bepergian. I don't know ya, sering ada movement, sering bepergian, sering travelling, seperti itu. Mungkin pekerjaannya memerlukan dia untuk travelling. Beberapa di antara dia di sini teman-teman ya, saya menangkap seseorang yang berjiwa sangat dingin, sering disakiti, sedang patah hati, sedang menghindar, sedang putus asa, mungkin ada hubungan yang baru berakhir. Dia kesepian, ada beberapa di antara dia yang mati rasa, sedang mengalami kesedihan, maka dia menghindar duluan dari kamu. Hatinya cukup dingin. Saya tidak tahu ya, mungkin ada tarikh lahir atau ulang tahun ya, yang berlaku di bulan Disember, Januari ataupun Februari. Ini mungkin ulang tahun kamu, ulang tahun dia, ulang tahun pernikahan, pertemuan dan perpisahan yang berlaku di bulan Disember, Januari ataupun Februari. Orang ini open-minded, sangat bersikap santai, mempunyai pemikiran yang cukup terbuka. Kita ke tema readingan hari ini ya. Persoalannya teman-teman, mengapakah dia memendam rasa? Saya menangkap teman-teman ya, selain daripada orang yang sedang kita bincangkan ini, seperti saya sebutkan di awal bacaan ya, beberapa di antara dia yang memendam rasa untuk kamu, mungkin kawan baik orang ini sendiri atau kawan baik kamu sendiri. Yang lawan jenis teman-teman ya, yang memendam rasa sudah cukup lama kepada kamu. This is more than one, more than a person here. Ramai yang memendam rasa kepada kamu, sudah ditarik dari awal lagi. Persoalannya, mengapakah dia memilih untuk memendam rasa kepada kamu, tidak mengungkapkan rasa cinta ini? Eight of Swords. Ada ketakutan teman-teman. Ada ketakutan, fikiran yang cukup ruwet ya, cukup rumit untuk mengungkapkan kebenaran ini kepada kamu. Orang ini seperti dipenjarakan dengan pikirannya sendiri. Ada rasa serba salah. Jikalau dia mengungkapkan ini kepada kamu, ini mungkin akan, kesan itu akan dilampiaskan ya dengan orang sekitar. Maka dia memilih untuk membisu, menguncikan atau zip the mouth. Dia tidak mahu mengungkapkan ini kepada kamu kerana bakalan mungkin akan menyakiti pihak-pihak di sekitar kalian. Tetapi ya, sementara dia memendamkan rasa ini ya, dia seperti dipenjarakan oleh perasaan ini sudah cukup lama. Mencari jalan keluar ya, seperti ular ini untuk mengungkapkan kamu, mengungkapkan kepada kamu. Two of Swords. Teman-teman, dia terpaksa menutup mata, terpaksa menutup mulutnya. Dia hanya dapat menggunakan intuisinya untuk memendam perasaan ini setelah sekian lama. Kamu tahu kenapa teman-teman? Dengan cara ini. This is the only way guys untuk mendamaikan situasi hubungan kalian. Kerana di sini saya menangkap lebih daripada satu orang ya yang benar-benar meminati kamu. Selain daripada dia mungkin kawan baiknya, kawan-kawannya yang lain yang juga turut meminati kamu, memendam rasa cinta kepada kamu, dan demi menjaga hubungan baik, demi menjaga keamanan hubungan kalian. Mungkin this is one group ya, one group of friends begitu. Maka dia tidak mahu merosakkan hubungan baik di antara kalian. Saya menangkap ya, memendam rasa ini sudah cukup lama. The Hierophant. Mengapakah dia menutup ataupun memendam rasa ini? Nah, ini energi yang lainnya ya. Jikalau kalian tidak saling single, dia menangkap energi bahawa kamu sudah ada pasangan. Salah satu ataupun kedua-duanya yang sudah berkomitmen. Maka ketika dia jatuh cinta dengan kamu, dia harus memikirkan ke arah ini. Jikalau kamu yang sudah ada pasangan
ataupun dia yang sudah ada pasangan, ataupun kedua-duanya. Ini sesuatu yang tidak dapat dia ungkapkan. Sudah jelas terlihat ya. Maka untuk menjaga keamanan, lebih baik diam sahaja. Tetapi dari segi perasaannya teman-teman, ini bukan saja demi menjaga hubungan baik ya. Walaupun dia diamkan, dia pendamkan rasa ini, orang ini cukup serius mencintai kamu. The Magician. Dia menyedari ya, kalian mungkin ya, untuk kamu yang ada pasangan di sini ya, dia menyedari bahawa kalian sudah ada pasangan, tetapi pasangan itu mungkin tidak tepat. Dia jatuh cinta dengan kamu kerana dia merasakan bahawa kamu ini adalah soulmate-nya si dia. Saya menangkap ada sedikit seperti perbualan ya, komunikasi yang cuba mengconfusekan, mengelirukan kamu di sini. That's not the correct word, you guys. Kata-kata dia ini cukup membingungkan kamu. Dia sengaja membingungkan kamu agar dia dapat terus-terusan menutupi apa yang dia rasakan kepada kamu. Kata-kata daripada orang ini benar-benar ya, sukar ditebak. Membingungkan kamu di sini. Dia pandai berkata-kata, bijak berkata-kata agar tidak terlihat bahawa dia mencintai kamu. Kata-kata yang penuh dengan puzzle. You have to really guess what this person is saying. Kata-kata yang sengaja diungkapkan agar kamu tidak dapat menangkap rasa cinta yang dipendamkan di hatinya untuk kamu. Sebenarnya ya, dengan kehadiran The Magician ini, terlihat dengan jelas juga ya, salah satu daripada ciri-cirinya teman-teman ya, orang ini masih lagi berkomunikasi dengan kamu. Orang yang memendam rasa cinta ini masih lagi berkomunikasi dengan kamu. In fact, you guys lebih banyak chattingan ya, ketimbang pertemuan. Dan komunikasi ini terlihat dengan jelas masih lagi berlaku, masih lagi berjalan. 10 of Wands. Semakin berjalan, semakin ke sini ya, semakin dipendam, semakin berat. Sebenarnya orang ini sudah tidak tahan lagi ya untuk memendam rasa cintanya kepada kamu, dan ada kalanya memberikan signal-signal yang tertentu melalui perbualannya. Kamu perlu menangkapnya, dan saya percaya beberapa di antara kamu di sini sudah pun tahu dia ini siapa. Kamu dapat menangkap daripada bahasa tubuhnya, apatah lagi daripada ungkapan kata-katanya. Kamu tahu teman-teman, dia terpaksa menutupi semua ini walaupun berat, demi menjaga kebaikan bersama. Orang ini sangat mendahulukan kamu. Dia tidak mahu kamu terluka. Apatah lagi ya, jikalau kamu yang terikat kepada sebuah pernikahan di sini. Dia perlu berhati-hati dalam kata-katanya kepada kamu. Walaupun ini cukup berat. Cukup berat itu bagaimana teman-teman? Seperti really came close ya. Dia benar-benar ingin mengungkapkan apa yang dia pendamkan di dalam hatinya kepada kamu. He or she really came close to really tell you, tetapi tidak dapat diungkapkan. Di sini ada the Fool. Maka apa yang dia lakukan ketika dia terpaksa ya memendam rasa cinta ini, dia datang dan pergi dalam hidup kamu. Kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Dia menganggap kamu sebatas teman, sebatas sahabat, teman tetapi mesra, and play the fool. Play the fool itu bagaimana teman-teman? Untuk kamu yang ada pasangan, dia mungkin mengenali pasangan kamu, atau kamu mungkin mengenali pasangan dia. Dia play the fool agar tidak ditangkap, tidak ketahuan oleh pasangan kamu, pasangan si dia. Tetapi sebenarnya teman-teman, let me tell you this you guys, ada perkara yang tidak dapat ditutupi, ada perkara yang tidak dapat dibohongi, kerana ini sesuatu yang cukup berisiko. Let me tell you this, pasangan kamu, jikalau ada pasangan ya, ataupun pasangan si dia, sudah pun tahu. Ketika kamu dengan dia berhadapan, energi di antara kalian di sini ya, kamu dan dia, chemistry di antara kalian berdua ini sudah dapat dirasai oleh pasangan dia ataupun pasangan kamu. Tetapi I don't know why pasangan kamu ataupun pasangan dia mendiamkan perkara ini. Energi itu begitu intens di antara kalian. Seseorang yang memendamkan rasa cinta kepada kamu. Ketika kalian bertatapan muka, bertatapan mata, chemistry di antara kalian di sini, kedua-dua kamu di sini ya, dapat diserap, dapat dirasakan oleh orang sekitar. Sama ada kalian single ataupun kalian ada pasangan.
orang sekitar ataupun pasangan kalian dapat merasakan begitu intens chemistry ini. Tetapi mereka juga play the fool. Mereka tahu sebenarnya. Nah, ini ketika dia menyedari ya, orang sekitar, pasangan masing-masing mungkin mengetahui, maka dia terpaksa santai dan memendamkan perasaan yang dia rasakan di dalam hatinya dengan begitu berat. Ini cukup berat untuk dijalankan. Dia terpaksa memendamkan ini kerana no choice. Tidak ada pilihan lain yang diberikan. Kerana dia sedar demi menjaga hubungan baik bersama. Kita lihatkan lagi teman-teman ya. Kerana ini cukup berisiko teman-teman. Hubungan yang seperti ini cukup berisiko. Ini adalah sesuatu yang cukup berat bagi dia ya untuk dipendam. Semakin dipendam, semakin berat. Kita lihat lagi mengapakah ya dia memilih untuk memendamkan ini selain daripada hubungan kalian yang cukup berisiko. Nine of Swords. Wow, ini benar-benar berat teman-teman. Ada pisau, ada gunting, ada seseorang yang ingin stabbing seperti itu ya. Energi yang cukup berat teman-teman. Semakin ke sini ya, dia semakin tulus mencintai kamu. Dan dia sedar, dia perlu memendamkan ini dengan lebih dalam lagi. Kerana ini bakalan menyakiti. Kamu lihat sekali teman-teman ya, ada gambar gunting, pelbagai jenis pisau di sini. Dan ada seseorang yang akan menikam. Gambar ini benar-benar iri ya, menurut saya menakutkan. Jikalau dia tidak memendam, ini bakalan menyakiti orang rumah kamu, orang rumah si dia. Menghancurkan sebuah keluarga yang cukup bahagia. Nah, ini yang tidak mahu ya. Dia lihat, dia tidak mahu ini terjadi. Tidak mahu to make sure ini tidak ke arah itu. Menyakiti kamu, that's already bad enough. Kemudiannya perlu menyakiti orang sekitar kamu, orang sekitar dia. Sama ada melibatkan pasangan sah atau tidak. Nah guys, di sini ya, dengan jelas terlihat dari awal pembacaan, orang yang memendam rasa cinta terhadap kamu di sini is more than one. Saya tidak tahu teman-teman. Sama ada dia dan juga rakan-rakannya. Ataupun mungkin juga rakan-rakan kamu. Saya tidak tahu ya energi siapa yang ketarik di sini. Seseorang yang sangat menyukai ya, warna hijau, warna merah. Bulan-bulan yang sudah saya sebutkan tadi, orangnya suka memakai topi, teman-teman. Orangnya suka mengenakan topi, orang ini sentiasa mempunyai cara, orang ini sering berkomunikasi dengan kamu. I don't know why, you keep running to this person. Ketika kamu memerlukan seseorang to talk to, untuk curhat, you keep running to this person. Kamu sering mencari dia. Dia adalah orangnya. Orangnya sama ada sangat takutkan kedinginan atau sangat sukakan kedinginan. Musim sejuk. Saya juga menangkap energi itu ya. I don't know you guys. We'll see again ya. Nah, di sini ada Two of Cups. Mengapakah dia memendam rasa? Dia merasakan ini mencukupi. Tidak perlu mengungkapkan kerana dia dapat menangkap bahawa kamu membalas cintanya. Kamu mempunyai perasaan yang sama, chemistry yang cukup intens. Seperti walaupun tanpa berkata-kata, dia tahu kamu membalas cintanya, kamu juga tahu dia membalas cinta kamu. Maka bukan sahaja dia sahaja yang memendamkan rasa cinta dan mendiamkan diri, kamu juga turut melakukan perkara yang sama. This is so amazing you guys. Saling mencintai, saling memendamkan. Nah, apakah kejutan itu teman-teman? Kejutannya, bukan kamu tidak tahu ada yang memendam rasa. Kamu tahu, there's going to be more than one. Dia juga tahu, kamu juga turut memendam rasa terhadap dirinya. Hati kalian bersatu, walaupun tanpa ada ungkapan dan kata-kata. Zodiak terkuat yang terlihat di sini teman-teman ya, sepertinya adalah Gemini, Aquarius. Itu yang paling kuat ya, Gemini, Aquarius, Taurus yang terkuat di bacaan kali ini. Dan juga kehadiran zodiak yang lain seperti Aries, Leo, Sagittarius, lebih kepada Sagittarius kuat di sini ya. Pisces, Cancer, Scorpio, ketiga-tiganya lebih ke arah Cancer. Gemini, Libra, Aquarius. Gemini, Aquarius cukup kuat di sini. Capricorn, Taurus, Virgo lebih ke arah Taurus.
Itu zodiak terkuat yang terlihat di sini, teman-teman ya. Orang ini ya memilih untuk memendam perasaan cinta ini kerana dia sudah tahu isi hati kamu kepadanya. Dia juga tahu sebenarnya walaupun dia mungkin melakonkan watak ini ya, dia sedar dan pasti tanpa mengungkapkannya, kamu tahu dia mencintai kamu. Kamu juga turut memendamkan pengetahuan ini. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Mungkin saya akan gunakan kartu yang sama di sini ya. Mungkin akan terlihat lagi zodiak yang hadir ya. Tetapi so far, all zodiak sign hadir ya. Kita akan lihat dengan lebih jelas. Apakah yang sebenarnya dia pendamkan? Nah, di sini ya, barisan kartu pertama, mengapakah dia pendamkan? Kerana dia tidak mahu menyakiti. Kerana dia tahu hubungan ini terlalu berisiko. Bakalan akan menyakiti ya. Jikalau ada pasangan, mungkin akan menyakiti pasangan. Maka perlu dipendamkan. Dan dia ingin mendamaikan situasi. Nah, soalan kedua. Apakah yang dia pendamkan, teman-teman? Ini mengapakah dia pendamkan? Now, we go to the next question. Apakah yang dia pendamkan begitu dalam di hatinya buat kamu? Too many cards, ya. Apakah yang dia pendamkan sebenarnya di hatinya buat kamu? Saya juga tidak tahu sebenarnya, ya. On your behalf. Apakah yang perlu ditanya ya dari pihak kamu? Apakah yang dia pendamkan? Kita sudah tahu mengapakah dia pendamkan, tetapi apakah yang dia pendamkan? Untuk kamu di sini. Kita cuba mengupas dengan lebih dalam, teman-teman ya. Kita cuba gali dengan lebih dalam. Apakah yang dia pendamkan untuk kamu sedalam-dalamnya? Kita lihatkan saja kartu-kartu yang bakal terbuka di sini. King of Pentacles, perasaan yang cukup serius. Apakah yang dia pendamkan? Sebenarnya orang ini sangat ingin memperistrikan kamu, mengambil kamu sebagai suaminya yang sah. Orang ini benar-benar ingin berkomitmen dengan kamu. And in fact, teman-teman ya, dalam diam, dia sudah menganggap kamu sebagai isteri atau suaminya yang sah. Dia sudah menganggap kamu ini cinta sejatinya. Dia seolah-olah ya, orang ini seperti, it's so funny, seolah-olah dia owe you. Dia seperti memiliki kamu. Seperti itu ya. Apakah lagi yang dia pendamkan? Wow, ini hasrat yang cukup luar biasa. Tetapi, walaupun hasrat dan keinginan itu cukup besar, berapi-api, dia cuba mengambil ya, what do you call these guys? The feather duster ya, yang kita gunakan untuk membersihkan abu-abu, teman-teman ya. Dia cuba memperlihatkan kepada kamu yang kamu tidak penting. Tetapi sebenarnya kamu ini seseorang yang dia sangat inginkan. Apa yang dia pendam adalah sesuatu yang cukup besar, keinginan hasrat yang cukup mendalam, tetapi apa yang dia tampilkan kepada kamu seperti kamu ini tidak penting. Using the feather duster just to dust away the dust. Seperti kamu ini tidak penting. Itu yang dia tampilkan kepada kamu. Tetapi sebenarnya hasrat itu cukup besar. Hasrat itu cukup membara. Kita lihat lagi ya, The Hermit. Wow. Dalam diam, teman-teman ya, berisi orang ini sebenarnya ya. Air yang tenang itu menghanyutkan. Yes, that's the word. Still water run deep, you guys. Orang ini benar-benar ya menginginkan kamu. Kamulah orang yang dia cari-cari selama ini. Ketika sudah menemukan kamu ya, jikalau dia tidak dapatkan kamu, dia tidak mahu lagi orang lain. Dia lebih cenderung bersendirian. The Hermit. Lebih baik tua seorang diri daripada bertemu dengan pasangan yang tidak tepat. Jikalau dia gagal mendapatkan kamu, jikalau dia perlu ya, dust you away. Lebih baik keseorangan diri. Lebih baik menghabiskan masa tuanya seorang diri. Kerana orang yang dia inginkan adalah kamu. Orang yang dia doakan adalah kamu. Orang yang dia cari selama ini di dalam perjalanan hidup yang begitu panjang, sehinggalah ya beberapa di antara dia di sini ya mungkin tidak pernah bernikah, tidak kembali bernikah, masih lagi jomblo, hanya untuk mencari pasangan yang tepat itu. Ketika dia sudah bertemu dengan kamu dan terpaksa memendamkan rasa ini, lebih baik teman-teman menguburi sahaja perasaan ini sedalam yang mungkin. Lebih baik dia habiskan sisa-sisa hidupnya bersendirian. Begitu jauh teman-teman ya, perasaan yang dia miliki untuk kamu
sehingga dia benar-benar mengambil keputusan untuk tidak menghadirkan yang lainnya di dalam hatinya. Begitu indah sekali ya. Nah, di sini teman-teman ya, Virgo cukup kuat ya, The Hermit, dan sudah kelihatan ya, zodiak Taurus, Capricorn, Virgo. Kita lihat lagi ya. Apakah yang dia pendam? Tanpa kamu mengetahui teman-teman ya, sebenarnya cukup kesian sekali orang ini ya. Ketika dia menyadari bahawa hubungan kalian ini mungkin berisiko, mungkin bakalan akan ada yang disakiti, dia lebih memilih seperti menjauhkan diri dari kamu agar tidak mengganggu hubungan baik kamu dengan orang lain ataupun dengan pasangan, dan dia memilih untuk menghabiskan hari-hari tuanya sendirian. Can you believe that? Seperti seseorang yang sudah ya memilih kamu, kemudiannya tidak mahu berpaling ke lain hati dan mati rasa. This is the end. It's either you or nothing else. Seperti itu ya. Wow, di sini ada judgment teman-teman. Nah, ini juga mungkin ya memperlihatkan sedikit kepada ciri-ciri orang ini ya. Dia seorang yang cepat menilai dan suka menilai orang lain. Orang ini banyak mengalami ya pengalaman pahit manis dalam hidupnya. Dia kini bangkit kembali dan mungkin diberikan kesempatan ya oleh alam semesta untuk pulih. Apakah yang dia pendamkan sedalam-dalamnya di dalam hatinya untuk kamu? Orang ini teman-teman ya sangat menjaga berat badannya. Walaupun dia mungkin sudah berada di usia yang sepantaran atau jauh lebih tua, dia sangat pandai menjaga berat badannya. Ini mungkin energi kamu, ini mungkin energi si dia. Nah, apakah yang dipendamkan di dalam hatinya? Dia sedar, jauh di dalam hatinya, kamu merupakan pasangan si dia dari kehidupan yang lepas. Ini yang dia pendamkan. Dia tahu sebenarnya ada koneksi dengan kamu. Kamu merupakan pasangan sahnya mungkin di kehidupan yang lepas. Dan kamu tahu teman-teman, dia sangat ingin ya, jikalau alam semesta membuka jalan, memberikan kesempatan untuk dia menghadirkan kamu atau untuk dia memiliki kamu. Tetapi dia sedar, ini mungkin sesuatu yang agak sukar, memerlukan sebuah keajaiban. Banyak perkara yang dia pendamkan sebenarnya di dalam hatinya. Kerumitan keuangan juga sebenarnya ya adalah sesuatu yang dia pendamkan. Beberapa di antara dia mungkin ya masih cuba menstabilkan keuangan, maka dia tidak berani untuk mengungkapkan apa yang dia rasakan kepada kamu. Dia minder. Jikalau tidak ada kestabilan keuangan, siapakah dia untuk mengungkapkan rasa cintanya kepada kamu? Maka walaupun memiliki hasrat yang cukup besar ya, dia main aman, memendamkan sahaja. Beberapa di antara dia yang merasakan yang kamu sudah ada pasangan ya, bagi kamu yang sudah ada pasangan, dia matikan sahaja rasa ini. Tidak mahu lagi memilih yang lain, tidak akan berpaling hati dan memilih untuk bersendirian. Begitu ya. Dan dia sedar teman-teman untuk memaintain, mengekalkan kamu ya, mengekalkan hubungan baik dengan kamu, walaupun kesempatan itu tidak diberikan, dia akan terus berkomunikasi dengan kamu. Kita lihat lagi ya, apakah yang dia pendamkan detik ini. Libra hadir dengan kuat di sini, teman-temannya. Eight of Cups. Wow. Apakah yang dia pendamkan? Dengan rasa sakit, dia terpaksa menghindar, menjauhkan dirinya dari kamu, menjaga jarak dengan kamu. Sama ada dia lakukan ini terang-terangan atau secara diam-diaman, ingin kamu give up on her, ingin kamu give up on him. Dia merasakan beban ini cukup berat, teman-teman. Jikalau berterusan begini ya, perasaan dia akan semakin dalam. Maka apa yang dia lakukan? Dia mulai menghindar dari kamu. Tetapi ketika dia pergi, ini perasaan yang cukup berat, cukup menyedihkan dia. Kamu tahu, jikalau seseorang itu terpaksa meninggalkan orang yang dia benar-benar cintai, bayangkan perasaan itu. Cukup sedih sekali. Melakukan sesuatu yang benar-benar bercanggah dengan keinginan di hatinya. Padahal orang yang dia inginkan, hasrat itu hanya dipenuhi dengan kamu. Bayangkan, dia terpaksa melangkah pergi. Itu yang dia pendamkan ketika dia terpaksa pergi dari kamu ya. Dia lebih baik pergi dengan tanpa berkata-kata. Kerana untuk mengungkapkan ini kepada kamu, wow, this is killing him, this is killing her. Maka dia lebih cenderung pergi diam-diaman. Itu yang dia pendamkan. Nah, kamu lihat ya,
begitu sinkron. Hatinya cukup sakit di sini teman-teman ya. Hatinya cukup kecewa, hatinya cukup hancur. Melepaskan orang yang dia benar-benar inginkan kerana ini hubungan yang cukup bodoh, kelakuan yang cukup konyol. Kerana ini mungkin melibatkan 3 orang. Hubungan yang cukup berisiko. Kamu boleh lihat kartu di atas ini. Untuk menjalankan ini ya adalah sesuatu yang cukup berisiko. Maka apa yang terjadi? Sesuatu yang dia pendamkan. Gabungan ketiga kartu ini. Cinta segitiga, sesuatu yang terpaksa dia lepaskan. Kelihatan begitu jelas. Ketika dia melepaskan kamu, ini cukup menyakitkan. Can you look at the criss-cross di sini teman-teman? Ketika dia lepaskan, crossover. Ini cukup menyakitkan. Ini cukup mematikan, cukup mengecewakan. Cross. Kamu lihat kartu-kartu ini. Perasaannya cukup berat, teman-teman. Untuk melepaskan kamu is not easy. Ini yang dia pendamkan. Dia sedar ya, dia akan cinta mati sama kamu. Tetapi dia terpaksa menjauhkan dirinya dari kamu. Sesuatu yang seperti given no choice. Tidak ada pilihan lain. Wow, kamu mendapat kartu ini 2 kali ya. Saya menangkap teman-teman begini ya. Orang yang memendamkan rasa cinta kepada kamu, hatinya tetap akan bersatu dengan kamu ya, untuk selama-lamanya. Kerana kamu mendapat kartu ini 2 kali. Walaupun perasaan ini cukup sakit ya, cukup sakit sekali untuk dijalankan. Dia terpaksa mengecewakan kamu, menyakitkan kamu. Tetapi hatinya seperti saya katakan tadi, dia tidak berpaling ke lain hati. The Hermit. Dia memilih jalannya sendiri, tidak akan menghadirkan orang lain. Yang dia mahukan hanya kamu. Lebih baik dipendamkan sahaja daripada menyakiti orang sekitar. Orang ini teman-teman masih mengharapkan ya, harapan di hubungan kalian. Dia seorang yang meraih simpati kamu, agar kamu tidak pergi meninggalkan dia. Walaupun dia sedar dia terpaksa menghindar, cannot say yes to you, tetapi dia sangat meraih simpati kamu. Sangat mengharapkan bahawa kamu tidak akan mempunyai fikiran yang jelek ya terhadap dia jikalau dia terpaksa memilih untuk menjaga jarak dengan kamu. Beberapa di antara dia di sini, ini sekali lagi Aquarius ya, cukup kuat ya. The Fool and the Star, Aquarius cukup kuat. Ini mungkin zodiak dia, zodiak kamu. Orang yang akan mencintai kamu secara santai. Ini akan tetap berada di hatinya teman-teman ya. Orang yang mengikat kamu dalam doanya dan dia perlu healing untuk melepaskan kamu. Ini bukan sesuatu yang mudah. Beberapa di antara dia mungkin juga ya merupakan orang yang cukup famous, orang yang cukup berjaya, orang yang cukup terkemuka. Saya tidak tahu teman-teman ya, mungkin selebriti. Kamu lebih arif ya, kamu lebih mengetahui kedudukan si dia. Orang yang menjaga reputasinya, maka dia tidak boleh sebarangan dengan kamu. Kerana akan diperhatikan oleh orang sekitar. Apatah lagi jikalau dia seorang yang terkenal. Okey teman-teman, kita ke soalan ketiga. Setelah mengetahui ya, mengapakah dia memendam rasa cinta ini, dan setelah mengetahui apakah yang dia pendam, kita lihatkan soalan ketiganya. Mengapakah teman-teman ya sebenarnya? Mengapakah? Dari pihak kamu saya ingin bertanya. Mengapakah terwujudnya rasa suka, rasa cinta yang begitu besar di hatinya untuk kamu? Saya begitu penasaran ya. Mengapakah dia memiliki hasrat, keinginan dan rasa cinta yang begitu besar terhadap kamu? Why you? Why you? Why not the others? Mengapakah sehingga dia sedar dia tidak dapat memiliki kamu, dia masih tidak akan menghadirkan orang lain? Dia rather ya be alone. Nah, mengapakah begitu? Mengapakah cinta yang dia rasakan kepada kamu ini begitu amazing, begitu besar? Pasti kamu ingin tahu ya. Why you? Why not the others? Kita lihatkan di sini. Mengapakah rasa cinta yang terwujud ini begitu besar untuk kamu? Kita lihatkan ya, apa saja yang akan terbuka. Delicious food. Oh wow guys, someone is diving into the food. Kamu teman-teman cukup teliti, cukup prihatin. Kamu adalah seorang yang menjaga perutnya. Maka ketika kamu berjaya menjaga perutnya, kamu memenangi hatinya. Jikalau kamu seorang wanita yang menonton,
It's either you can cook very well, ya, kamu pandai memasak. Jikalau kamu tidak boleh memasak, kamu pastikan dia tidak lapar. Walaupun dalam pertengkaran, walaupun dalam perselisihan faham, itu akan diakhiri dengan kamu menyuapkan makanan di dalam mulutnya. Even though ada perselisihan faham, ya, pertengkaran, itu akan diakhiri dengan jamuan makan yang cukup lazat. Kamu akan akhiri setiap pertengkaran, setiap salah faham dengan selebrasi. Kamu cukup pandai menjaga perutnya. Ketika kamu pandai menjaga perutnya, kamu berjaya mengikat hatinya. Di sini teman-teman, baik kamu seorang lelaki atau wanita yang menonton. Jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, kamu sentiasa make sure. Mungkin, ya, pasangan ataupun orang yang kamu cintai ini sangat suka makan. Kamu akan pasti memberikan dia makanan yang lazat seperti itu. Nah, ini energi yang mungkin vice versa. Ada sesuatu yang berkaitan with food. Nah, teman-teman, jikalau kamu pandai menjaga perutnya, kamu berjaya mengikat hatinya. Mungkin ada persamaannya, you guys love food, food lovers. Mungkin kamu pernah memasakkan makanan untuk dia sehingga dia begitu terikat dari segi perut dan hatinya untuk kamu. Gagal menghadirkan orang lain. Ketika dia lapar, kamu yang akan hadir di pintu depan rumahnya. Seperti delivery woman, delivery man, ya, menghantar makanan, memastikan yang dia tidak lapar. Ketika dia kesejukan, kedinginan, ataupun tidak ada makanan, kamu hadir pada waktu yang tepat untuk menjemput dia pergi lunch, pergi breakfast, hadir di depan pintunya untuk menghantar makanan ini. It's the thought that counts. Ada sesuatu yang berkaitan dengan makanan. Kamu pernah memasakkan makanan untuknya, pernah makan bersama. Dia merasakan kamu ini bagian daripada keluarganya. Tidak pernah merasakan kehangatan ini dengan orang lain. Ketika dia duduk bersarapan, having lunch, dinner dengan orang lain, dia sedar dia makan dengan kawan-kawannya. Tetapi ketika dia makan dengan kamu, guys, this is different. Dia merasakan ada keluarga lagi. Ini perasaan yang benar-benar ada kaitan dengan psikologinya. Ini yang membuatkan dia benar-benar teruja, mewujudkan rasa cinta yang besar, ya. Someone diving into the food. Can you believe that? Two person diving into the food actually. Ada kaitan dengan makanan. Ketika kamu pandai menjaga perutnya, kamu berjaya mengikat hatinya. Maka terwujudlah cinta yang begitu besar di hatinya sehingga dia tidak dapat menggantikan posisi kamu dengan yang lain. Saya menangkap dari tadi, teman-teman, ya. Ketika dia lapar, ya, kamu yang peduli, kamu yang care, kamu yang prihatin. Ketika dia menitiskan air matanya, mungkin tidak ada makanan, kamu yang hadir. This is really touching, you guys. The smell after the rain. Wow, ini mewujudkan sebuah harapan. Setelah hari hujan, ya, sama ada kalian pernah basah hujan bersama-sama. Kalian mungkin, ya, kedua-dua kalian ini menyukai hujan, menyukai bunyi hujan, merasakan ketenangan tentang hujan. Dia mungkin menyedari kamu sangat menyukai hujan. Ketika hujan, kalian berdua akan ke jendela merenungkan satu sama lainnya. Bunyi hujan, bau hujan, mengikatkan koneksi kalian ini dengan lebih mendalam. Setelah hujan, ya, keluarlah cahaya matahari itu. Kamu memberikan dia harapan. Ketika waktu hujan, ya, akan ada bau hujan yang akan mengingatkan dia kepada kamu. Maybe you guys love the smell of rain. Seperti itu, ya. Saya tidak tahu, teman-teman. I don't know why I'm so emotional, ya, ketika melakukan readingan ini, ya. Kamu berjaya mengikat hatinya. Bukan saja kamu memberi makanan, kamu memberikan dia harapan. Orang ini sebenarnya, ya, sering terluka. Mungkin gagal dalam kehidupannya, ya. Mungkin tidak ada keuangan yang mencukupi. Kamu memberikan dia makanan. You reassure this person. Kamu memberikan dia dorongan. Kamu memberikan dia semangat. Kamu reassure, meyakinkan dia bahawa harapan itu masih ada. Maka ini menyukarkan dia untuk menghadirkan orang lain, untuk menggantikan posisi kamu dengan orang lain. Wow, this is so sweet, you guys. Nice people, ya. Dia mempayungkan kamu, kamu mempayungkan kucing itu. Ini berlandaskan apa? Dia payungkan kamu, kamu payungkan kucing itu. Ini berlandaskan love. Tidak ada isu yang berkaitan dengan mementingkan diri sendiri. Tidak mengapa dia basah asalkan dia payungkan kamu, kamu payungkan kucing.
Can you see what's going on here? Lihat dengan mata hati kamu. Ini perasaan yang berlandaskan cinta secara psikologinya. Love, love, and love. Tidak mementingkan diri sendiri. Even the animals, which are made secondary to human, are given the right to love. Haiwan sekalipun teman-teman berhak untuk mendapatkan kasih sayang daripada kita, kasih sayang daripada Tuhan. Tidak mengenal erti ya, sama ada haiwan ataupun manusia. Sama ada dia dibasahi, kamu dibasahi. Tapi kamu mempayungkan haiwan ini. Ini berlandaskan cinta, you guys. The pure heart. Ketika kamu berjaya, teman-teman, ketiga-tiga kartu ini are so powerful ya. Jikalau kamu tidak melihat dengan mata kasar kamu, tetapi cenderung melihat dengan hati kamu, this is magical. Jikalau wujud atau hadirnya ketiga kartu ini ya, saya tidak perlu menerangkan dengan lebih jelas mengapa wujudnya rasa cinta yang begitu besar di hatinya untuk kamu. Ini berlandaskan cinta. Kepedulian terhadap dirinya yang tidak mementingkan diri sendiri. Bottom of the deck. Finally home, oh my God. Guys, dengan kamu, akhirnya seseorang ini menjumpai jalan pulang ke rumahnya. Dia tidak lagi sepi, tidak lagi terdorong dengan fikiran-fikiran yang negatif. Dia menjumpai rumahnya. Kamu adalah rumahnya. Ini yang membuatkan perasaan yang begitu besar ya, wujud rasa cinta yang begitu besar di hatinya. This explain mengapakah kartu Hermit ini came ya. Kerana dia tidak akan berpaling hati. Jikalau dia tidak dapat memiliki kamu, dia tidak mahu menghadirkan orang lain. Lebih baik tua sendirian, tidak menghadirkan orang lain. Kerana jalan pulang ketika dia memegang lantera itu adalah jalan pulang ke kamu. Kamu adalah rumahnya. I'm finally home, you guys. Wow, this is so touching ya. Saya tiba-tiba sangat beremosi ya. Ini teman-teman menerangkan atau menjelaskan dengan begitu jelas, begitu baik mengapa wujud perasaan yang begitu besar di hatinya untuk kamu. Nah teman-teman, fahamilah ya, walaupun ini readingan general reading ya, ambil mana yang resonate sahaja. Energi yang negatif disingkirkan. Kerana saya boleh plan a tema, tetapi saya tidak boleh merencanakan pembacaan ya. Apa yang terbuka itu yang saya bacakan. Baik ini energi yang positif ataupun negatif teman-teman, kartu yang terakhir. Apa kata kita cuba dengarkan? Isi hati ataupun inti kepada perasaan yang dia pendamkan ke kamu hari ini. Apakah perasaan yang dia pendamkan ke kamu hari ini? Selain daripada segala-gala yang dia pendamkan di sini. Apakah yang dia pendamkan ke kamu hari ini? I just want space. Nah, di sini teman-teman ya, dia menegaskan dengan begitu jelas yang dia perlukan ruang. Kamu tahu kenapa? Dari tadi ya sudah menjelaskan dia perlu menghindar. Kerana dia tidak mahu menyakiti orang sekitar, dia tidak mahu menyakiti kamu kerana semakin ke sini, perasaan ini akan lebih mendalam. Daripada dia menyakiti kamu, kemudiannya menyakiti dirinya, lebih baik dia menghindar. Bukan saja memendam perasaan cinta untuk kamu, tetapi dia perlu berikan ruang kepada kalian supaya cinta ini tidak semakin mendalam. Kerana apa teman-teman? I am absolutely in love with you. Orang ini takut ya. Dia menghindar daripada kamu kerana dia takut. Kerana dia benar-benar jatuh cinta sama kamu. Maka dia perlu membuat pilihan ini untuk pergi. Bukan saja memendam ya. Saya juga menangkap ada yang sudah pergi meninggalkan dari tadi. Remember the crisscross card? Gossip only hurt more. Dia juga merasakannya ketika dia bersama dengan kamu ya, ada pihak-pihak yang cemburu, yang memberikannya kemasukan yang buruk. Cuba mempengaruhi, ini daripada Birds tadi ya, cuba mempengaruhi dia bahawa contohnya ya, janganlah kamu menyukai kamu viewers yang menonton ya, kerana dia ini isteri orang, ini suami orang, lebih baik kamu jangan ya memasuki hubungan-hubungan yang seperti ini yang cukup rumit. Ada gosip-gosip yang seperti ini dari orang sekitar, kawan-kawan yang tidak mendukung. Dan ketika dia mendengarkannya gosip-gosip ini ya, ini bukan saja membuatkan fikirannya yang semakin ribet. Ini hanya merunsingkan fikirannya.
Gossip only hurt more. Lebih baik tidak mendengarkan gosip-gosip ini. Now, how to avoid this? Dengan tidak mendekatkan dirinya dengan kamu. Be more selfish. Maka dia perlu memilih untuk mementingkan dirinya. Kartu berwarna merah. Ini yang dia tampilkan. Agar kamu mati rasa, tidak mengharapkan si dia. Dia terpaksa melakukan ini dengan cara yang begitu kejam ya, begitu tega teman-teman. Untuk menampilkan yang dia tidak menyukai kamu, dusting away all the feeling ya, agar menampilkan yang dia ini mementingkan dirinya, agar kamu tidak lagi mengharap. You are my everything. Sebenarnya kamu adalah segala-galanya di hatinya. Tetapi dia tidak mahu memberikan kamu harapan yang kosong. Maybe guys, maybe. Dia juga ini berbalik kepada kartu ya dari pihak dia. Berada di persimpangan. Sebenarnya hakikatnya berlandaskan apa yang dia pendam ini teman-teman. Dia juga tidak tahu ya. Apakah dia mungkin dapat melupakan kamu? Beredar pergi atau perasaan ini masih berjalan. Maybe indicating what? 50%, 50%. Orang ini teman-teman hanya menghindar. Tetapi hatinya di bawahnya ada Two of Cups. Masih menginginkan kamu sebenarnya. Kita lihatkan bottom of the deck. Now is not the time. Detik ini dia perlu menghindar duluan dan tidak boleh bertindak sebarangan. Kerana hubungan kalian ini berisiko dan mungkin akan menyakiti kedua-dua belah pihak. Nah, ini bukan momen yang tepat untuk melakukan ini guys. Kita cuba lihatkan ya kepada initial-initial yang hadir. Jikalau bacaan ini resonate, tetapi initialnya tidak ada, itu tidak mengapa ya, kerana pembukaan initial ini hanya merupakan bonus sahaja. Q Quebec, D Delta, ada energi mantan di sini ya, X X-ray, F Foxtrot, L5, I India, S Sierra. Ada sesiapa yang bernama Felice di sini teman-teman, Felice something like that, or Elizabeth ya, mungkin short form for Liz ya. S Sierra, V Victor, T Tango, P Papa, O Oscar, Y Yankee, B Bravo, H Hotel, dan kita akan buka satu lagi initial. U Uniform. Okey teman-teman, ini mungkin initial kamu, ini mungkin initial si dia. Atau mungkin ya, ada huruf-huruf ini di nama kamu, di nama si dia. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk tema readingan kali ini. Dia yang memendam rasa terhadap kamu, orangnya lebih dari satu teman-teman ya. Maka teman-teman, apapun yang terjadi, tetap percaya diri. And keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya dan kita jumpa lagi di tayangan video malam nanti. Bye, take good care.